Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile toh, etia Naga leaders khan hobi, Naga publics khan hobi, sob manu bi hosa kobole mon nathaka laga moi etu bishi dikhibo parishe. Sob bi hosa toh jani kena ase naki, hoile bi kobole mon nai. Ki nimite ase? Nijor laga galti thaka para. Moi bi galti hoi kena ase. Moi kineka etu hosa kobo? Etu laga hisab te hi thaki ase naki? Moi eneka bhabi ase. Etia alag alag jaga te moikhan sabi. Etia Nagaland laga government laga hi sabi. Aru etia Naga underground laga government khan laga etu khan bi sabi. Sob jaga te bi hosa toh ki ase, sob lukai kena hi jai ase. Nijor laga galti kam thaka para etu ulabole napare laga. Moi laga etu manu laga koishe hoile, manu bi moi laga kobo, etu laga hisab te hi hosa kobole mon nai hoishe naki? Moi eneka hi bhabi kena thaki ase. Moi laga channel etu hoile toh, moi Naga issue laga, Naga manu ekta hobo lagi ase, Naga manu diri hoi ase, etu laga hi moi bishi koi. Aru Naga manu laga history toh hosa toh kote thake? Etia Naga laga group alag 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 bishi thaki ase, kon toh hosa ase? Kon laga footprint moikhan etu follow kuribo lage? Moi etu laga he bishi koi kena ase. Moi toh jaga te jai kena field te kam kuri kena aha etu manu nohoi. Moi toh etia 43 years etu he ase. Moi age te toh eku najane ena laga la. Hoile bi moi etu kitab khan panchta choita moi collect kuri kena etu khan puri kena aha time te moi Naga laga history, Naga laga truth etu kote thaki ase, etu bisari kena ja time te moi Naga laga toh hosa toh etu ase, moi etu pai kena moi laga channel etu shuru kuri laga ekta ase. Jodi Naga manu apuni khan hosa laga history, Naga manu kote shuru kurishe, Naga manu ki lobole bishi manu murishe, bishi manu jan dishe, apuni khan etu sabole mon hoile Naga history laga kitab khan apuni khan collect kuri kena sabi. Apuni khan collect kuri kena purishe hoile tate he apuni khan hosa ase, etu ase hoina apuni bi janibo paribo. Moi toh apuni khan nishina well educated manu etu bi nohoi. Moi puri kena aha time te moi bishi dukh paishe. Bishi jaga te moi bujibo napari kena bar bar review kuri kena ki laga hisab para etu koi ase, ki laga hisab para etu likhi ase hoina moi nijor ke etu research kuri kena moi ja laga etu ekta ase. Etia Naga generation bishi manu bi Naga manu laga history tu root tu kote ase etu bisari na pa nai. Hoile bi bahar te manu kotha koa laga etu hi koi kena ahi kena koa laga etu hi bishi moi dikhibo parishe. Deeply etu study nakura para root tu kote ase etu janibo napare. Example, ghas tu root moikhan nakhundile root tu dikhibo napare. Etu nishina bishi manu bi etu root nakhundi kena bahar te he branch khan, leaves khan, etu la kotha he bishi koi kena ja laga etu bishi dikhishe. Etu para moi kon janibole mon ase Naga history hosa laga. Apuni khan kitab Naga history poila field te thaka manu likhi kena thaka etu khan laga history janishe hoile tate he apuni hosa etu janibo paribo. Moi sob laga biswas nakore. Hoile bi kon toh field te jai kena kam kurishe, kon witness thakishe, etu khan laga he biswas kuri kena moi koa laga etu he ase. Kon kon hoile bi kitab alag alag likhi thakile bi field te najai kena manu la kotha etu hudi kena likhi laga Moi etu tu eman biswas nakore. Etu para kon etu soku para dikhi kene kam kuri na ahishe. Etu khan laga kitab purishe hoile hosa tu etu ase. Etu janibo paribo. Naga manu laga majo te ekdum mon tan hua laga, stubborn, etu thaki ase naki? Manu ki ki koi thakile bi, hosa ase, hosa ase koi thakile bi, biswas kuribo napare laga. Nijor laga rights, etu hi choto moto paishe hoile, tate hi loi kena bira laga, etu bishi pai kena ase. Bishi leaders khan bi, "Might is right." Moi laga he right ase. Etu hi loi kena jai thake. Hoile bi Naga laga truth tu kote ase? Etu he moikhan bisaribo lage. Etu bisari haise hoile tu, apuni tu ji hoile bi hosa tu kuntu ase, etu janibo paribo. Moi eneka koi kena aha time te, bishi manu bi moi ke one sided story ase, etu bi koi. Etu bhabibo pare laga, etu bi ekta ase. Hoile bi Naga manu khan ekbar sabi na. Moi koi kena ja laga, etu hosa ase na, moi misa laga advocate kuri ase. Ekbar thik etu bhabi sabi na. Jodi moi koi kena ja laga, etu misa ase koile, apuni laga hosa tu kote thaki ase? Apuni laga hosa laga history tu kote thakishe? Ekbar morom pra apuni koi dile, etu bishi bhal hobo. Aro apuni bi moi nishina ekta platform etu uthai kena Naga manu logote apuni laga hosa laga history etu koi dile, etu bishi bhal hobo. Eneka hoi kena Naga manu ke he judge kuribo dile, etu hosa aro misa etu tate he janibo paribo naki, moi etu bhabi ase. Moi eneka Naga laga story khan, history khan koi kena aha, etu moi time bishi philai kena moi bi etu kam kuri ase. Moi etu nijor laga ekla nimite moi kura laga tu nahoi. Hoile bi Naga manu kiman thakishe, moi etu khan nimite kam kura laga etu bi ekta ase. Ami laga main target etu ase hoile tu, etia Naga manu faction alag alag hoi jaise. Etu khan sob ekta kuribo, ekta kuribo lage. Poila Naga manu laga principle ki ase? Naga manu ki lobole Naga manu jan dishe? Thousands of thousands jan dishe. Etu laga base kuri kena ekta kuribo lage. Etu khan laga sacrifice tu napahoribo lage. Etu laga he moi target kuri kena ja laga he ase. Ekta group ke bi moi counter kuri kena ja laga etu bi nahoi. Hoile bi hosa laga history kobole thaka time te, poila laga kisat etu khan nakoile kineka bujibo? Moi laga viewers bishi manu bi history poila laga khan nakobi hoi kena dia laga etu bi dikhishe. Hoile bi etu poila laga history khan nakoishe hoile kontu hosa ase, kontu misa ase, etu janibo paribo. Ebar etu thik bhabi sabi. Example, ekta case etu court te jaise hoile, judge khan tu history khan sob hudibo. History hudi kena kineka kineka ahishe, kineka ahishe, etu khan sob hudi kena tate he etu hosa ase, etu he right ase hoi kena tai khan judge kuribo. Aru doctor khan logote bimar hoi kena jaile bi, tai khan history first etu hudi jai. Kineka hoi kena shuru kurishe, kineka hoi kena apuni etu bimar lagishe, aru kote bikhaishe, apuni laga history background kineka ase, apuni ki kuria manu ase, etu khan sob hudi kena piche te he apuni laga bimar etu tai khan thuribo pare laga ekta ase. Eneka he ase. Moi etia koi kena ja laga etu ase hoile tu, aru moi etia history koi kena ja thaka etu ase hoile tu, etia background laga Naga manu bujibo nimite he moi etu koa laga ase. Enaka nakoishe hoile direct kun bi etu hosa ase kobole naparibo, janibole naparibo. Hoile bi hosa tu kuntu ase etu dhuribo nimite moi aji moi bi moi laga time philai kena, moi laga knowledge, moi laga wisdom etu khan di kena para tak moi bi etu hosa tu ki ase etu Naga manu ke koi dibo, dekhai dibo hoi kena moi bi ahi ase. Aro moi yate ekta kobole mon thaka, bishi viewers khan bi moi laga comment section te bishi moi ke support kuri kena ahishe, moi bishi khushi paishe. Apuni khan enaka support kuri kena moi laga videos khan bi kon Naga manu nation morom kure, takhan logote bi share kuri dibi, takhan ke bi janibole dibi hoi kena moi etu ekta koi ase. Aro bi moi ekta kobole mon thaka, bishi manu moi ke support kurishe social media te. Aro judi hosa para moi kiba ekta situation etu face hoishe hoile, apuni khan social media te moi ke support kore nishina, apuni khan hosa para bi in reality tate bi moi ke support kuribo paribo na nai? Etu ekta dangor question ase. Aro bishi manu bi moi ke mon dangor ase, mon dangor ase koi kena moi ke koi thake. Hoile bi etu tu mon dangor laga etu bi nahoi. Hosa kobo tu mon dangor ase naki? Ebar thik bhabi sabi. Etu tu kobo lage laga ekta he ase toh. Naga manu khan ebar bhabi sabi na. Mon dangor hobo para etu koa laga etu nahoi. Hoile bi kobo lagi jaise. Apuni bi moi bi kobo lagi jaise. Lifetime enaka he thakibo naki? Etu para moi youths khan ke aro YouTubers khan ke bi moi koi kena jai thake. Apuni khan bi enaka nimite, future nimite kotha kobi na. Enaka misa misi vlogging jai kena etu khali apuni poisa etu he bisarile nahobo naki? Apuni khan bi ekta Naga nation nimite future bhal hobo nimite kobi na hoina moi etu bi koi. Hoile bi bishi manu etu tu kobole mon nai. Kile mane views napai, subscribers napai. Etu para takhan mon nade. Hoile bi moi tu ki kuribo, paile bi napaile bi, moi para tak tu moi laga channel etu moi loi kena jabo. Moi tu etu kuria tu hoile tu poisa pabo nimite he moi kuria laga etu bi nahoi. Hoile bi hosa tu ki ase, Naga manu ke koi dibo lagi ase. Etu nimite moi aha laga ekta ase. Etu para viewers khan aro Naga manu khan, moi laga video etu bi Naga manu morom kura manu khan ke bhal kuri kena, aro kon manu etu bujibo para nai, Naga manu kon tu hosa ase bujibo para nai, etu khan logote pathai dibi, share kuri dibi hoi kena moi etu aji ekta request kuri ase. Aji tu moi yate para charibo, aro last te moi koi kena jai thaka nishina, nijor laga kotha etu kobole tu napahoribi. Especially bahar te thaka manu khan, bishi manu bi nijor laga kotha etu kobole mon nai hoise, kobole pahori hoise, kobole sorom hoi jaise. Aro moi ekta yate example kobo, miya manu aro bahar manu kiman itya Nagaland te thaki ase. Nagaland te ahi kena tai laga baba laga baba khan bi yate jonum hoi kena ase. Hoile bi tai khan nijor laga kotha itya tak bi master thaki ase. Ekdum asurit lagi ase. Jodi Naga manu bahar te jai kena tai laga baba laga baba khan bi tate he jonum hoise hoile, tai laga grandsons ekta words Naga laga kotha etu tu, etu bi najanibo naki? Moi etu he bhabi ase. Hoile bi itya laga Nagaland te thaka khan sabi, bacha khan sabi na, miya laga bacha khan, alag alag bacha khan, sob bi nijor laga kotha master thakishe. Takhan laga family bitor te bahar laga kotha nakoi. Hoile bi nijor laga kotha he koi kena takhan master he loi kena jai ase. Eneka ase hoile toh takhan piche te moikhan ke cover kuribo naki? Sob piche te moikhan takhan laga kotha he lobo naki? Moi eneka bhabi ase. Etu para moi hodai etu loi kena promote kuri kena jai thake. Thank you all. God bless Nagaland. Good night.